Mae'n anodd iawn wneud unrhyw beth yng Nghymru heb teimlo tyma bach bod ti'n delio gyda rhywbeth sy'n diflannu mewn ffordd. Bod ni'n wlad sy'n treul edrych mlaen ac yn y blaen, ond ti'n delio gyda, wedi pan ti'n delio gyda cefn gwlad. Y reality yw, mae'n argyfwng yn cefn gwlad os nac yn ymwneud, a ti'n delio gyda, yn y stori sy'n gen i, y stori gyntaf, mae'n lot o bobl unig ar ben hunain sy'n ar diwedd i bywyd nhw gan edrych nôl. Ac mae hwnna'n adlewyrchu raddau y gymdeithas maen nhw'n byw ynddi. Mae'n ffermwyr ifanc, neu sy'n ddibriod, neu hen deip sy'n byw ar ben hunain yng nghanol borth, er enghraifft. Ac wrth gwrs, mae yna fwy o fywyd fan hyn na hynny, a dyw hwnna ddim yn swn i'n gwneud unrhyw fath o goment am Aberystwyth felly, ond mae yna rhywbeth am storis Cymraeg sy'n delio gyda'r byd diflanedig yma, a mae Matthias yn ddyn sydd wedi gadael i fyd tu ôl iddo fe, felly mae yna gysylltiad. Dwi ddim yn bortread trist o Gymru, ond mae'n bortread unig o Gymru, byddwn i'n gweud.